Azul, azul, akka tettwalim yuɣal-d ugeffur s waṭas dakin i temdint n Tizi Uzzu. Attan d 1:22 dqayeq. Yuɣal-d ugeffur mačči d kra, Allah ibarek, akken qqaren. Jjiɛ ɛlayen n temdint dɣa dinna yekkat ṣṣer. Dagi daɣen akka tettwalim. Sellem-d i ṣṣut daɣen. Vraiment. Lmusiqa lɛali. Ɛla ḥsab srabes n tegnawt, ageffur-agi ad ikemmel akka arma d wass-akini n lexmis. Donc, wid ileḥḥun deg iberdan s tkeryas, ḥadret iman-nwen. Attention, les dérapages de masse, l'excès de vitesse, yettawi-d iɣeblan. Vraiment, yekkat. Allah ibarek. Tanemmirt a tudert.